kurwa ase ebinyoro bya inyenya na nyabonge bigotoka ase ward ya sensiense moye bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii nige mwambi ya rero besokia na gokoro kurubikana erikwe murunganiria ogotarimwa gwepara ekurwa Geturi Junction gwikanyabonge gesa ensi anyorete obusibore korengana na barabwo nigo mu MCA osensi onchonganya gaka atarekirania eira yaye asebono bamuboririe omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati kwerari bagerio na kubakonya ebe gekoremwa buno umuseketu Wycliffe Orenge ariganire roboti urwase omogorobo bono na sekenyoro kenyanya ward ya sensi ense mu bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii abo asaba menye bebinyoro bibere kenyanya amana nyabonge ase ward yo besokia na ya okoboko begoji para imenye ward yo ananakijima elia Geturi Junction ngo ikanyabonge gesense ya Kenya ya nyoreto bosibore epareye yabeire gokuanwa matuka kurumageka amaine ntuana korra matokeo na baba gambi bako bekuo montote banganchore imbabekere mongakere chikura mbaroserie para mbaroserie amache amaine ntuana korra kende nintu twachandekire mache ntobwati chinsoko chiakure muna moroche nsokeye tebwati mache mogende nsoke ndere matali asenko bucha lia magati bona ara asirire otogoitana rocha bakungu ne ibuyu tochabokia bona ngese pare ni tutogoita amonto ndo ikirega rinde ndire tokurarenga rio monta chake toise komumanya tagoita gariro rierenga yago etoikiraga igo bono ntwige nto twatagete imbono onye yare korosigwa mbono ikangoro embono yare konyararo sikurumaega bako kwana nabaralia nigo abamenyi abo bamurage byaro mwe musibe ward ya sensi Kenya gaka onchonga asogota emirimo na serikali ya county ya Kisii ekiana nake kegerete obokoreri kobanse imeye ward yo ebyo njonga tokonye osatige onye njonga tali tokonya igani ntutu ajorete simba oma musiye tu ajorete ayenga yoka berete bakabona gotana kugukerero gito nonya no murero bwoko manyene ntobwati bono nigo bamusabiro mu MCA bwe ward yo weneke buna amagendero ngo korekanare imeye ward yo intuntu tagitimete egentu tutagitinipa tebyo njonga onye kanyi gwete gusonyeka muguchikumuikiria manganaya amanyeiga ntumaite 27 nturku mwakira kura lakini yaki yaitu ndurabanyene tax atulimire para yaitu obuna bwobo kene nturwite tax nduna abantu be tax tokolimire tali onjongo gotolimire para tiga tax yaitu tolimire para ne allocation yaire para korengana na barabwo kibale cyo nigo kire chimbe mono ekyane nake chikogero bosombi ko ngase ensemeyo nyene kero bako bayira barwira asinya gitari bache bakaiga ni kazi weka tu akane chibeze omuntu bwanyombe cyose kiru munoni sato bakana over million kunyaga cyasenga siri moisonde omuntu garuara ngumbuga iga gakobogoligwa akagunse agatarani minta akagunse akiki bono intuki twali meti no morero nonye nabo nigo bamusabiro mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati kubaikange ariko bakonya ase gwikiranya magenderero ase ward yo kitata toeta para otoe chinsoko tobucha amache kyotoe stima na inchendo kistima gongo kukandaro chistima chacha sekenyoro na nyometwe aye no musacha naende ntokoe toko boko yasa kolende gusibansi naye chinga kikware gotokonya mbono naende chinga kikwaire koire getambo kero mbono onye tali mbono iga bono nigo yatigera sabara ibonsi abo bakorwa sense meyo bakubwaterana na serikali ya county ya Kisii kubaikanga bamenyi abo nako barosire kipare cyabachandire ase kegetambe bingo reporter ya Ensoko TV korwa sensi ense mu bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii Retariane Wycliffe Orenge.